shason. Mo chini ha, chini shason. Wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Thwi nangkhe thwi rwnai, langma nangkhe langma rwnai, chini hano tangwi rwnai, chwng tangwi tola tongnai, tola tongnai, tola tongnai. Chini hao-no chwng thwngjakha, chini hao-no chwng bujakha, chini hao-no satokjakha, chini thairok sekjakbaikha. Tei bwswk thwngjaksinai, tei bwswk bujaksinai, tei bwswk satokjaknai, tei bwswk soiwi tongnai. Wansugwi dinai, chini dopha boro tongnai, kisisa rangni bagwi dophano de nwngba phalnai. CAA bill no tubuwi, dophano nwng kochok riwi, saichung sak kaisano bwswk ba hamwi manai. Mo chini ha, chini shason. Mo chini ha, chini shason. Mo chini ha, chini shason. Wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Tai bwswk thwngjaksinai, tai bwswk bujaksinai, tai bwswk satokjaknai, tai bwswk soiwi tongnai, soiwi tongnai, soiwi tongnai. Kwchak kuphur ta hinlai di, dophano hai khe ta swbai di, jolima musuma khibiwi, dophano hai khe ta swbai. Tophano chini Greater Tipraland tei Bubagrano chwng loge rwmani o chwng kosto no phano kosto hinya. Chwng kwbangma VC tini cover khlai phaikha. Chini beginning, starting point Bidi Bazar ni simi chwng hathai hapung twi, twima twisa jotono chwng par wngwi bike, mega bike rally khlai tini more than 500 ni bike ni slai kwbang khaiwi chwng tini oro jaga o ending point khlaikha chini Jampuijala o, tei chini kisa chamung jugaljakno chwng tabuk chalaiwi tongo. Tini salsa do bike rally cholnai na khwna rogo tei ki cholphinai? Chini 12ta Agarjala Assembly Constituency o 29 ta VC tongo. O 29 ta VC ni chwng 15 ta VC tini cover khlaikha. Next day o chwng amo saklainai, 9 tarik hai khe ba 10 tarik o chwng tei waisa je bad baki tongmani chwng amo cover khlainai. O bike rally khaimani obo naharmung tamo? Mane Greater Tipraland bagwi na election ni bagwi tamo nahar? Greater Tipraland chini, Greater Tipraland no chini naharmung. Ar election to chwng naisingtwng naisingtwng election bo 5 year ni pore bo wngnai. To phano chini Greater Tipraland se chini main naharmung. Tini phung jorani jotono hambai yapharo, tei joto media rokno bo chibai yapharo. Tini salbo belai khe hamya, siyari ekdom. Hai phano chini warriors rok, chini Takarjala, 12 Takarjala constituency ni joto warriors rok tei leader rok oro phai manjak phaikha chini borom gwnang Khatung Debbarma, tei tongo chini oroni local leader borom gwnang Ranjan Debbarma, tei YTF ni GS, tei chini joto chini district ni president YTF ni. Tini chwng 6 tarik, tini ni simi chini 2023 ni je campaign, je Bubagrani nasikmung, je Greater Tipraland, chini je last fight ni chobani, chini je campaign chwng tini simi suru khai rikha 6 tarik ni simi continuously chini bike rally tongo, amoni yagulo chini tini hwnkhe 12, 17 ta je chini VC tongmani Takarjala ni Kaisa party 17ta VC, yango Jompuijola, Takarjola miliwi tini khaijaknai. Next day o ayango chwng thana chini 12ta. Ar amoni yagulo chini door to door campaign tongo. Je door to door campaign obo suru khai rikha. Suru khai rikha. Tini ni simi chini campaign suru thangkha, Tipraland ni movement suru thangkha, ebong Bijoy Road chini already start wngwi thangkha. Bono tini chini last fight chwng tikna nangnai, last fight chwng kwplai wngnai, chini Bubagrani leadership o chwng kwplai wngnai. Obono chini tinini jara lamani bike tongnai rokno koijao, norok aste aste. O thansa norok aste aste himjidi. Borokno chwng koinai no lama pathak ta tongdi. Chini Greater Tipraland ni movement no samil wngbai di hinwi no tini no kok samani. Jara lamani bike. Sir, bike tei borok bwswk rok bangno bang khna tini. Tini bike chini oro chwng mankha age je rimani 500 theke 550, 600 rok cross khai tongo. Chwng tamoni sana bo chwng je expect khaimani se bara borok phai tongo. Tabo lama kwbangma phai tongkho. Borok near about khoroknwi kakha khe no prai tamni bono 1100 rok chwng cross khai tongo. Kebo bike overtake khai ta khai di. Norok asta. Chwng tini 12 Takarjala Assembly Constituency chini oro bike rally, mega bike rally. Tamni bagwi hwnkhe chwng tabuk chini bwskangni Bidhan Sabha ni chongbari chini Tiprasa thangjak thanani tai thangplaimungni bisingtwi Greater Tipraland ni chobao chwng tini o bike rally chengwi tongo chini 12 Takarjala Assembly o. Tini no puila je chini 2023 ni chongbari no tei puila no omono rwngmari tei omono puila first movement. Oboni pore wngnai chini kwbangma door to door. Tai norok jotono saimano chwng oro je chwng expect khaimani, expect khaimani se mano unexpected chwng tabuk borok rok phai sok paijak. Tamni hwnba borok rok tabuk jotono uansuk je India ni constitutional rights ni bisingtwi Article 243 ni bisingtwi je Greater Tipraland ni chobao chwng jotono kaisa thansa baksa khai Bubagrani bisingtwi chwng tabuk o movement no chwng himwi tongo hai se. Tamni hwnwi chwng tabuk tini chwng chini hao tongtwtwi no chwng dukhujonok belai no kwpal hamyani bagwi chwng chini hao tongtwtwi chwng tabuk movement no ma ongkhoro. Chwng kunu somoyo lengta chengta khaibo chwng movement ongkhorma nukha. Phiyaba chwng tini bui baksa chwngno hinmano. Tini oro je kwbangma takhuk bukhuk chini phainai rok khoroksa khoroksa jotono nijini pocket ni rang bai tini thok dalaiwi Greater Tipraland ni bagwi Tiprasa rok mwthangjak thang wngsithung hwnwi chwng tini o movement chini suru khaijagwi tongo. Tai tini ni simi chwng o movement chengwi thangkha, tai bathakya norok jotono chini media ni bisingtwi nugwi tongnai, tai nubo nuknai. Chwng bwskango tamo tamo chini kwbangma chini choba khai tong, norok chwngno naidi, tei chwngno logi rwdi, phaidi pal baksa khe chwng jotono kaisa tei kaisa thansa ni marini bisingtwi chwng Bubagrano logi rwlainai, tei 2023 chwng Bubagra joto jagano Tripura hasteo suri chini Takarjala Assembly Constituency ya joto Bidhan Sabha bo most of all chwng highest Tiprasa rok thansa ni bisingtwi, thansa ni phan phunukmani bisingtwi chwng kwbang khe o Tripura hasteno chwng capture khainai. Tei chini Greater Tipraland bo sababik wngnai no wngnai hinwi chwng o tini kok sao. Boron simi bwswk jora tini norok tini bike rally? Chwng tini yang chini Jompuijala sub division ni je kwlaimani chini je almost Takarjala constituency ni yang khopjak chini tabuk oro je tabuk thai chwng tabuk je oro hwnkhe Ramdol school thwng nokhla ni simi chwng thangjak tongo. Aboni pore chwng tabuk thanai chini yang Kila Barma bisi omo, Kila Barma ni pore chini tongo Twi Sikamuk, Twi Sikamuk ni pore Sangkoma, ama kheno Ujan Pathalia garo thangwi tini almost 17 VC chwng cover khaiwi chini rally no chwng pai rwnai hinwi uansukjak. Hambai.